Marueva Pawma Churchandpurgi ambush PLA amasum MNPF na Chathakhibani haina claim Tourakle COgi loinabi amadi masanupa convoy adugi manungda yawi haiba khangkide PLA MNPF ngase ayuk Churchandpur district singa subdivision gi Behiang police station gi manungsana leiba second village da Chathakhiba ambush aina thingkraba larholuk PLA amasum MNPF की अपुनबा सिन्मी संगलुपना Chathakhibani हाइना RPF की डिप्टी सेक्रेटरी पब्लिसिटी रॉबिन खुमन अमदी MNPF की सेक्रेटरी थॉमस न्यूमाइन प्रेस थदोरकपा सिरोलना हाइदी सिरोल असिनहाय निफुगतरु असम राइफल्स की लंबी दलाकपा कन्वॉय अमगी मथक्ता PLA अमसुम MNPF की अपुनबा सिन्मी कंगलुप अमना Landabadуда Nifuga Taruk Shuba AR gi commanding officer Colonel Biplab Tripathi yauna personal taruhatki amasum kaya manas onki Landa aduda laikidaba CEO gi loinabi amasum masanupa kanboy adugi manungda yawi haiba PLA amasum MNPF ki sinmising khangkide India government na disturb area ne haina lakthoklaba lanpham oiraba mafam asida kaidongai desu Indian Security Force na makogi imung munungi miyoy puduna sa loitabani PLA asum MNPF ki kanglup asina nifugataruk suba AR gi mathakta landa kiba asigidamak war office tagi chief of our army staff na thaba asibu silang kibasing thaba asi pangthokpada saruk yakibasing amadi mateng pangkibasing bu thagalakli haina pausna palli ngasi phone ki batwa tuan ma se phone sing amasum thoki ba thodo thok sing digi maru oibe I pau sing khonga saraga Manipur top channel gi maike digi mayam da thamjage ahan bada more da dengi na naba miyoi kuntra ga nipan sure Indo Myanmar border town more da dengi laina na naba miyoi tapna hengalakli hauju phawi oina miyoi kuntra ga nipan laina sina nare haibiki confirm tawre loina hauju phawi oina laina sina maram oiduna misimina yawbugi pawdu leitre Aikogi more paumina pirakpa paugi matung inadi Indo Myanmar border town more da ahan boy na English ngani tareta dengi laina asi sandokpa horaki amadi misimina kyasu yauki dengi laina asi handak sahi English ngani kunga mathogi oina ahan bada October kungani panda miyoi ahum dengi positive oiba confirm tobangamki November ani da miyoi taret amaga positive oiba thengnaki loinana ngarang November taragani thoi fawbara punna more border town miyoi laiba miyoi kuntragani pan dengi positive oiba thengnaki hainasu pausna makhatana phongdorakli oirakli ba phiba masida Manipur lenga ki state malaria department gi kangbu amasu district malaria department gi kangbu na Indo Myanmar border town manungdagi dengi laina asi mapung fana mutatnaba akan bathaba kaya paikhat pahore haidi Paikhalagdi bathabak singasi manungsana dengi na naba miyoi singi yumgi akoiba mafam singamadi more town manungda leiba laikai singda fogging kapthokpa khaktanatana larvicide spray kapthoktuna dengi maru fongna muthatnabagi thabak special malaria more na paikhatli haina pausna makhatana phongdorakli atopa paw manamo amuko amadi maira paibi singi mihutka IM gi army ship ka unakhre Nagaland gi laholup ama oiriba hauji hauji barat lainga ka ceasefire taunaduna santi gi wari sabagi khongjang sangsiliba NSN IM gi Armed Army Chief Anthony Ningkham Simrega ngasi All Manipur United Clubs Organization amuko amadi maira paibi singi mihut singa Dimapur gi Hebron da unaduna tuan issue kya gi matana wari sanakhre haidi ngasi gi wari sanaba asina North East region da laiba tuan miyam na haujik thengnariba wafam sing tathok tasin taunaba sina kanglu masel gi marakta afaba mari thamangamgani loina coordinating committee all Manipur integrity gi masa ama oriba amuko amadi maira paibi singa unaduna ngasi wari sanaba sina maihorol dagi laiminaraklaba kanglup anigi marakta hena mari sasin hanbaga loina Tungda lakadaba singdasu hena kumang sakshil halagani haina ningtham simrena phongdoki haidi magna makhatana phongdoki hairibadi
Manipur Valley based civil society singi leader singa loop asiga unaduna wari sanabasi handaki asina ahan manate mamang nusu IM gi General Secretary Thungalen Muibaga Manipur gi civil society organization singi mihut singa unaduna wari sanakre hainasu pausna fungdorakli atopa paw manamo lainga ki college oza singi tare suba pe November kunga tare fob gi manungda pithokpiyu phegokta Manipur lenga ki makhada laidiba college oza singi tare suba UGC gi pe slip asi lagliba November kunga tare fob gi manungda lainga ki mari lainaba department amadi Manipur lainga na suksoi soidana pithokpiyu haina Federation of Government College Teachers Association phegokta gi president Dr. Pisakna Manipur lainga ki pungning singsilakli wapamasi ngasi Manipur press club ta pangthokiba pawgi mifam amada magna phongdokibani magna hai Manipur lainga pithoktana laidiba tare suba UGC pe slip asi November kunga tare fawgi manungda pithokpiyu hiramasi gi matangna cabinet ki approval bu ikai khumnabiyu loinana July 3 da thokiba order adu sanhanbiyu Manipur lainga college oza singbu hanthana yengba si tokpiyu hainasu lainga ki pungning singsinki Makasa tarak poina to papawa mana MLA kuntraga mathoina aiba oina ayaba pikraba demand sing athubura thabak to onthokpiu BDF Manipur da laidiba BDF lising taraga supnagi yangkhai gi sahi taraga homdoi hena tanaduna laklaba charter of demand sing athuba matamna thabak to onthokpiu haina All Manipur BDF Welfare Association gi President MD Riaz Khan phungdorakli Ngasinungtul press club ta paumisinga unabada Riaz Khan phungdokibada BDF sing asigi Central Committee gi miyang makhada Kendra Humfugi Unit Committee sing na tauzaba signature campaign gi saru am oina minister yauna MLA kuntraga mathoina ayiboina ayaba sirol pirakpa copy sing BJP yauna mari leinabasingna pisilabasu departmental process ta matam lauduna delaying tactics tauduna election gi code of conduct ngaiduna leirabra haibig singnaba leire mari leinaba singna BDF ki demand sing atuba matamda thaba oina onthokpiu so haidi Manipur gi chief minister en beren ga unaduna ayiba oina approval pirakraba si tha ani helaba fawba thaba oina onthoroktaba si BDF lising taraga supnagi yangkhai gi yamna lebak thibani mari leinaba higher authority singna atuba matamda miyeng sangbiu hainasu phongdorakli Pau Lusilak point state si wang mara thokpa atien ma pau khraga myam da thamjage UN Myanmar gi military na ngakpa akan ma wapam thamkhre Myanmar da sasan pairiba military sarkar na leba aduda sathariba hingsa gi thaudok kya amadi miyoi kya bu phaduna rajniti gi bondi oina thamliba sing adu tokadabani haina UN akan ma wapam thamkhre amaromda haujiksu lanmi gi junta sarkar na misam kya otnaiba leptana satharakpadagi miyoi kya leba adu thadoktuna lanjena ba leptri sarkar gi maikedi su rebel group singi leiphamni haiba chingna mafam kyada nongthaktagi air strike chathari hainasu pausna makhatana pali amaromdana Afghanistan gi rai khurumpham amada bom pukhaibada ahum sire kya sogle Afghanistan gi rai khurumpham amada IS ni singnaba militant singna bom pukhai henbada lai khurumduna leiba miyoi ahum sire kaya amana sokle haina agency gi pauna haidi Pausina makha taraduna thaudodu lai khurampam matuda ngasi irai numiki muslim singi oiba laison tinson cha tharingai da bom pokhai handuna amadi nomai kapsindun attack tawrakpada khudong thibadu nangkhibani hainasu pausina makha tana phongdorakli Loshilak point tentang na top maruiba pau khraga myamna thamjage RIMS ki director Dr. S Santana patient care service tagi thika ne hena thawai yawga loina sinja thumja tawbigi prime minister da wakat khre pandam Regional Institute of Medical Science RIMS ki director oina thawpuriba Dr. S Santa Singhagi asoiba aranwa sinja thumja kyagi matang India ki prime minister Union Minister of Health and Family Welfare amadi Central Vigilance Commission da wakat kre haina People's Action for National Democratic Movement pandamgi secretary IPR oina thaupuriba Roshni Khan takhelsana press da thadorakpa sirola mana phongdorakli Loshilak poina Churchandpur district ki behangda
PLA ni singnabasinggi embusta nifuga taruk suba AR gi CO yauna maki loinabi masanupa yauna miyoi tare laikidre thaudu asibu Union Defense Minister amasu Manipur gi Chief Minister na yamna kan condemn tawkhre ngasi ayu pung tararum taba matamna Churchandpur district amadi India Myanmar international border ga lonaba border pillar nifugu humdoi maya haibadi Singat subdivision gi Behang police station gi manung sana leiba as second village da Manipur gi lahulup ama oiriba People Revolution Army PLA oigani haina singnaba khulai paiba singna ambush torakpadagi nifugu taruk suba Assam Rifles ki CO makil loinabi masanupa amadi gari driver yauna miyoi tare laikidre hairi pau sina hai laikidreba miyoi singadugi manungda miyoi ohumdi nifugu taruk suba Assam Rifles ki Quick Response Team QRT gi personnel sini ambush ta laikidreba nifugu taruk suba AR gi CO gi maming Colonel Biplab Tripathi mahaki loinabi Anuja Tripathi amadi sahi taruk ta ngairiba masanupa Aber Tripathi kawi Aber Tripathi asi hauzik St Paul Institute Lamkada class 1 tamnibani nifugu taruk suba AR gi CO asi Churchandpur gi Khuga battalion da leibani ma ngarang battalion adugi behang post ta satkibani ambush adu CO na tongma gari aduda asat akham laitana numai kapsilaktuna ambush torakpada mahaki loinabi masanupa gari driver amadi QRT gi personnel ahum adu sikhibani ambush torakpadu da AR gi personnel ahum su soktuna khudakta behang primary health center da puraktuna lekanaki adubu phibam lusilakpadigi helicopter da Laimakong da Lairiba Army Hospital puduna lekanakre loinana ambush aduda asokpa miyoi amasu ngasi nungthil Langol da leiba Sizu Hospital da puraktuna hauzik lekanari hauzik thaudok thokpham da Assam Rifles ki ahenba force thomjinduna paksana thi humbagi thabak sathari mafam aduru AR na state force ki kambu fawba sanghandana thamli ambush da soklabasing helicopter da Laimakong Army Hospital da purakre hairi Pausin hai ambush torakhiba mafam adura AR gi kangbu thomjinduna thibu humbagi thabak sathaki madura mafam adu waida leiramba khunja ani haibadi lalimang sai kunthra manga amadi thangjamang sai nifuga manga kauba miyoi ani asi AR gi kangbu na fajinki adubu kaina thangda makhoi AR kangbu na thadokre hairi haujuk phawda satakhiba ambush asi karamba lahrulupna chathabano haibadugi chapchaba pau phangdre amaramda ngasi ambush tawduna nifugu taruk suba AR gi CO loinabi masanupa yauna punna miyoi taret laikidaba amadi asu appa nanghankhiba thawdu adubu Bharat ki Defense Minister Rajnath na yamna kana condemn tawba phongdokre loinana Manipur gi Chief Minister N Birena ngasi mahaki Twitter gi khuthangna thadorakpa warol amana akan mamongna condemn tawkre loinana thawdu adu pangdabagi mawongni haina su phongdokre haina pausna makhatana